Wchodząc dzisiaj na internet, często widzimy wpisy, że na ryczałcie nie dostaliśmy kredytu hipotecznego albo że ciężko jest dostać kredyt hipoteczny. Wiele tych wpisów jest starych. One są już dawno zdezaktualizowane. I pamiętajmy też o jednej rzeczy, że przy kredytach hipotecznych wiele rzeczy się zmieniło i tak się też zmienił sposób liczenia zdolności kredytowej. Dawniej, 5 lat temu, jeden, góra dwa banki pozytywnie oceniały nasz dochód na ryczałcie. W tym momencie praktycznie wszystkie banki akceptują dochód na ryczałcie i można uzyskać kredyt hipoteczny. Oczywiście każdy bank liczy troszeczkę to inaczej. Jeden przyjmuje z tego ryczałtu 50% dochodu z tego, co mamy na fakturze, inny przyjmuje 70%, a inny tylko 30%. Ważne jest to, żeby wiedzieć, w którym banku należy składać wniosek kredytowy i który bank jak liczy ten ryczałt.